IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakasagana nga may pa-IT stipend dagiti aming provincial scholars ti Provincial Government of Ilocos Norte. Kunan Dr. Maria Delaila Adriatico, Special Operations Officer for the Provincial Education Office. Umabot ti 2,000 sa ngasut 50 inendot scholars ti PGIN iti mikadunga semester iti academic year 2025-2026. May bilang nito dito academic secondary scholars ng 818, agri-fisheries secondary 199, arts secondary 148, academic tertiary inem magasot 50 ket maysa, agri-fisheries tertiary 10 ket inem, juris doctor 10 ket inem, doctor of medicine scholars 10 ket 5, technical vocational scholars 40 ket 4, ken distribute leader scholars nga sangasot ket 2. Naamuan nga academic secondary tinasukat it senior high school scholarship program nga nirugi tinapalabas ng semester ken umawat laing dagitoy tunggal maysa iti 1,000 nga pesos iti kada bulan. May sayangkat tinasong aktibidad ti Cabard Court iti Mariano Marcos State University iti Siyudad ti Batak. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. Lokal.